Oh,真的会咯，beneran bisa 啊！这里果冻，哇哦！好，等一下，等一下，等一下，姐姐嘞？爸爸，等一下，等一下，等一下，爸爸，爸爸 lagi ajarin 姐姐，哦，naik sepeda。好好好，要跟妈妈说什么？bilang mama apa？ bilang mama apa sayang？Terima kasih. 真的吗？小心呢。哇，哎。爸爸，爸爸。不要。爸爸。不要。爸爸。不要。爸爸，爸爸。呀呀呀！bentar bentar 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 panas.Papa, papanya lagi fokus ngajarinnya si cecenya. Oh, meminya juga mau duduk di situ. Enggak boleh. Kamu masih kecil. Papa, Papa, Papa.Aku mau mama turun. Halo. Papa. Papa. Sini. Sini. Gendong. Mama. Aku. Aku. Cece. Oh, 真的会了。beneran bisa mau turun nggak boleh Halo teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di Liasonya di Taiwan Channel. Gimana kabarnya teman-teman? Semoga dalam keadaan sehat semuanya. Amin ya rabbal alamin. Malam-malam aku lagi nyuci baju. Nyuci baju teman-teman.Kita masuk ya teman-teman. Nah, tadi sore aku udah bikin jelly ya. Nah, sekarang jelly-nya udah bisa dikeluarin. Anak-anak pengen makan jelly teman-teman. Meme pugai. Oke. Mau kemana? Oke.要小心哦。
Aku tadi didihin kedelai teman-teman. Besok mau dibikin tempe. Nangis alinya. Celi kotong. Wow. <笑><笑><笑><笑><笑><笑><笑><笑>你觉得那个什么味？喂，不要这样子。这是芒果。不是芒果，你试试看。试试看什么口味？比斯米莱拉曼德黑。不要不要。啊 ，OK。妈妈帮你。先哦 ，jelly。jelly。jelly。看上看上那边，比斯米拉，跟你一般的果冻差不多吧，好吃吗 ？OK 吗？会不会带甜？会吗？就是有一点。有点什么？酸。比斯米拉。有一点甜甜。来楼下吃。好 ，OK。嗯。妹妹都要下去喽。嘟嘟呀。妹妹，姐姐果冻已经好了，爸爸。比斯米拉。啊，嘟嘟嘟嘟。啊，嘟嘟。不可以这样讲，没有礼貌。我闻。啊，那帮妈妈开关，那个不要动，那个不要动。好了好了好了好了，下去下去。干嘛？怎么了？卡住吗？来，刚就是有点卡卡的。放那边。芒果。怕妹妹会跌倒。嗯。好好好好好好。等一下，等一下。两台是送的，一台自己买。你还没有跟他姑姑说。是因为这个不好夹哦。